Wangalizi watukufu, mdungao harumwa chaîne libre de Comores, assalamu alaikum. Hawaswili harumwa shiwandza sha mataifa Yusuf Rashad ikao hakadjihundra harumwa dzihiro, harumwa entsi ya Inde. Imakati yanu, owananya waho mdji wa Mbeni, owanduhuze wakahenda na humrenga ili yawaswili makati yanu, ngaumona wo imakati yanu, hahisa hawaswili harumwa eshiwandza sha mataifa sha Komori. Enge hunu ngarimbushiriyaoni wakati wa makhairi na khairi, ni wandrikao ndo mastahamilia mridungao imakati yanu. Na hunu rimwambiani haule na uradji, ni mridungao pvondze makati yanu, nano walio hunu ndani ya ukaya, emwananyasi Yusuf Rashad, hahisa hawaswili harumwa eshiwandza sha mataifa sha Prince Said Ibrahim, ni makati yanu hahisa hawaswili harumwa le gari ikao lele mwananyasi Nono imakati yanu. Yenge hunu ngarimbushiriyaoni wakati wa makhairi na khairi, ni wandrikao ndo mastahamilia, na hunu ngarishukuriyao na pvoshelea marahaba wandrikao ndo wafanya ejitihadi pada mwana hamada zinu na mwaswili wahe mwananyasi Yusuf Rashad, ikao mbaba wa hairia imakati yanu, hahisa hawaswili harumwa eshiwandza sha mataifa. Owananya, emazimedji wahe, yemashababi waho mdji wa Mbeni, nano wakaribu wontsi, wende umrenga. Na hunu ngamonao ila namna ikao yawaswili makati yanu, ngamdjuwao ukaya. Baya inda, katuleme ha hunu dja kati ya ukaya. Rimwambiani ya ukaya kapvatsi mba tabu itsoka yontsi. Ya ukaya risa riwaswili harumwa eshiwandza sha mataifa sha Prince Said Ibrahim. Imara ha karidjina na urenga endege yawaswili harumwa omkabala wa Hamahame na Mbwankui. Engeye watukufu ngamdjo risamihi ya ukaya omsafara kaudjaka mwangu, omalanika udi yalaya, sha lazima, lazima wandru waone ukaya Yusuf Rashad hawaswili harumwa eshiwandza sha mataifa sha Prince Said Ibrahim. Enge ni mlio harumwa entsi ya Senegali, ye walio Indonesie, wadjihundrao harumwa entsi ya Farantsa, rimwambani ukaya zinu nda ziara kaombeleya ya ukaya Yusuf Rashad yariwaswili sawa no wananya ikao ndo waka pvondze wakautsaha le dzihiro. Enge hunu ngarimbushiriyaoni wakati wema wa khairi na khairi. Enge unyandrikao ngamdungao, rimwambani ukaya kapvatsi mba tabu itsoka yontsi, ha ukaya owananya wa Mbeni, owanashe wahe, nana emazimedji wahe wontsi pia, hawaswili harumwa eshiwandza sha mataifa sha Prince Said Ibrahim, ha hudja rirenge Yusuf Rashad. Na hunu ngarimbushiriyaoni wakati wema wa khairi na khairi, ni wandrikao ndo mridungao harumwa ze réseaux mbali na mbali, makhsusu ndo waridungao harumwa e chaîne libre de Comores, waridungao harumwa 55 Fumbuni Media, ni mridungao harumwa Mbeni Abu Twahi, ngarimbushiriyaoni wakati wema wa khairi, ala khairi, ni wandrikao ndo mastahamilia djumwa uridunga harumwa ze réseaux mbali na mbali. Ili rimakinishe nyi ukaya walo ne protocole wende na uheza ili yavumwe mbapvi, ha uka ngamdjo ukaya omsafara kaudjaka mwangu, baina ya Inde waswili Komori, uwo tsi msafara waka mwangu. Na hunu ngariwonao owananya emazimedji wahe ikao wawaswili harumwa eshiwandza sha mataifa sha Prince Said Ibrahim. Haina wakati ikao ndo toka roha hunu shiwandzani, ngaridjo henda na umwoneshiyani ila namna ikao le départ idjo henda na ufanishiha. Na hunu ngaromba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya ukaya emwananyasi Yusuf Rashad ike hawabaliya unono wa khairi, ili yadje yabaki ndeni mdrumshe no wana ne fami, yabaki yawalele. Na hunu ngamwonao ila commission ikao ndo yatrendeya ze ndrongoo zinu, ikao hama nde mwananyasi Nono, mwanama Kuswa Ismail Ibrahim Kazuwin, yaani mwanama Swalih Abdurahim, wontsi pia ngwadjihundrao pvanu, hama nde mwanama Naswir na Mirgani, hao wontsi pia ngwadjihundrao pvanu, ili rimwoneshiyeni ya ukaya ze ndrongoo yo zirengwa he mihono yo mili, ili wandru wadje wapvahuwe emwananyasi Yusuf Rashad. Ismaila Ibrahima, ngatoka yaani nde commission, rikandza ridjuwe omdjo wa Yusuf Rashad muhisi namnadje, inamna ikao ndiya waswili harumwa eshiwandza sha mataifa sha Prince Said Ibrahim. Omdjo wahahe ridjibiwa. Ya, ukabana ndrongoo ndjema ho duniani. Ndoka tangu wafanya ndrongoo iyo, zindrongoo izo za raisi. Afu kana ye objectif ya mwananyasi ndio ndo nono. Ndio ho ndo nono, Mwenyezi Mungu adjaaliya hadja leo, yapvo rihundru ushindzi, rihundru furaha, yahe mwananyasi, oya rasuli pvanu, mnono, daire mdrumshe, Mwenyezi Mungu adjaaliye ke ho ndo nono wa khairi, wadjo hudja wakentsi walelo wana, insha Allahu Taala, inge yo furaha nkuu. Mwananyasi sa hadja, warombe Mwenyezi Mungu, walo wawade, Mwenyezi Mungu awapve nono, walo wa nono, Mwenyezi Mungu awandjeze nono, insha Allahu Taala. Yo nde izo rakaulelo usiku wa leo, rika udjaribu he mwananyasi Yusuf Rashad, inge ngasina furaha nkuu, wa mwasuli hahe, nguna rinike kheri yahahe, Mwenyezi Mungu yarinidjezize za sana za saya, haina wakati mwananyasi adjo kamwadi, rishinde runde furswa ya ushinda rimniko, arinike upvadzima, rinimbahize, rendera ya undrono. Katsomba Mungu ze ndrongoo zindzi ndo kaya, sha si wanadamu, mdru kadora hukumwa ufa. Unono na uwade. Kazo mbili zo ngwazi. Ehe, ye mabani hanyu ngamwonika wa risala hindrini, mahsusu ndo walio pvondze ka wado watowa msaada hama nda yinu, ili maudu, ezidjo hudja, sha wadi wahime, wasaidiye hakuu. Neni ndo wapvoshela marahaba. Djo ka pvanu tsi shungwe dzima. Rwalo Ulaya, rwalo Malaisie, rwalo Egypte, rwalo, haina mdru lo pvondze, tsinga tsi shungwe dzima. Mbo Mwenyezi Mungu rike na mwafikano mdzima, rike na fikira ndzima, rishinde ri haina ndrongoo zidjo hudja rwaliane. Akwinyi ndizo ri hutadjiao, haina ndrongoo zidjo hudja, rishinde riwafikiane, rwaliane, ze ndrongoo zinu. Inge yo shukran nkuu, haripvoshao marahaba, khasatan ndo wananyasi wa diaspora, walo Ulaya, nanu harumwa ze ntsi mbali na mbali, la Canada, no wananyao, ka wo ndo wakausaidia misaada yinu, nanu mdji wa Mbeni kamili, nani haina mdru ikao ndo yatsanga, ngarishukurao Mwenyezi Mungu, rimboshele marahaba, Mwenyezi Mungu adjaaliye ke ze ndrongoo wakozifanya, ila swadaka kwa upendo wa Mwenyezi Mungu, ila zaka kwa upendo wa Mwenyezi Mungu, ka uritende iho ndiye arilinde sontsi pia. Kaziwini ngatoka ya mwengoni mwa wanadjana ikao ngwao harumwa commission, sibahi mba minishiwe communication nda uharaka kana upepvo, rikandza ridjuwe, wakati unu ngamhisiyo namnadje, namna ikao ndo zihazi pvada mwana mwazifanya, rangu ntsi ila na pvaha. Ndo tsoshukuru Mwenyezi Mungu, nde mwenye urinika ye hazi ikao ndo rizingara yinu, nde Mwenyezi Mungu ike pvanu rihundru natija ndjema, unono pvanu wo udja, ndo Mungu tsena wadjau. Ike wabakisha hena mdru lo wetrenda dju ya mdru mmoja haraka haraka, inshallah. Mwenyezi adja, ono nyi mlo hule, kaya mdru uka mdru aka harimwa msafara mle, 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 mle hali ila, donc lazima sisi mdru atsu ndo kandele mevu, sha sera sura, inshallah taala, ze ngozi Atutehedi ikao ndo rakazilwanda harumwa. Nge yule kuwa mimi nakandza ni éclaircisse kwa hali yao. Sha nafikira meza ka muhimu. Bismillah zamba, Mwenyezi Mungu ajalie wasuli. Mungu nyingi, zuka baada ya hapo, tutekeleze inshallah. Naam. Mafikirio je baada ya wasili hunu Shanzani, mdjowasili Mbeni. Inga zibakiyo hanu bahi, au nga apvo ndrongoo za ladhimu zidungiye pvanu, ukaya rilewa inamna ikao ndo yahadja, ukaya ulemevu, mkontsi wa mvio ketsi nyangu, ni namna ikao ndo yahadja ondra wananya, hadjishangaze, namna ikao ndo ondra mrenga. Inga mfikirio je baada pvanu? Apvo mfikirio hama baada pvanu, zile rahamba, ndo ka msafara uwoka, uka mle. Sisi karidjanda rafanya, karidjanda ritoka pvule kufanya protocole hali inu, inshallah, mahiri mndru akane furaha, ondro adjiwa onane, mndru kapvo atondwa ridunga oya, apvo atsudjua nduke waka pvanu, sha ndizo wizo, wakane nafasi waka karibu karibu, ondro atsutsanganyiha, ondro adja wasu, ngapvo zadunga pvanu, amade na zikadi muzamba, shizo kari wasu ya mahame, ngapvo nde ondro rado zamba. Marahaba mendji mwananyasi Kaziwini, ngasi pvadzima na shemedji wahe Ismaila, ikao, wo Iqari Daula, harumwa masjidi Jamia ya ho mdji wa Mleni, ikao harenge jukumu he tarawihi, nge lazima pvahe yaonese mbapvi ye furaha yahahe, yapvo akawe shemedji wahe, reka handza ridjuwe. Ye furaha ikao mlo nayo ni wanduhuze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Handani ngaripvoshao marahaba osoni mwa mdji wa Mbeni kamili. Ro walo hunu, ro walo pvondze. Nano osoni neni mndru Isilamu, ka mwanadamu Isilamu, ye mwananya Isilamu. Eni sa ondrwani ndjema lazima yetso djibiwa, ye ondrwani mbi ramba ritsanganyihe rikoze hadzima. Pvenge ngarishukuriyao, izo nde za handani. Eza pvili, ngarishukuriyao haswa o wananyasi ikao ndo washuhuliha ne zindrongoo zinu. Ola ye protocole randzi ngwadje la wandru pia ngwawadjuwao, wontsi pia kwatsi wadjeni. Ritsidjo amba rifumbua mndru ridaza mndru, atsingo shukuru jimla ye commission kamili. Ha? Halafu zindrongoo wazifanya, Mnyezi Mngu waye ndjo walipva, Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya eka rihundru izo raka hutadjia, Mnyezi Mngu adjaaliye eka mwananyasi, shemedji wangu, hahundru nono, Mnyezi Mngu adjaaliye ritsidoka wawade, sha eni djo kamwade, insha Allah, rime hadzima sontsi pia ridjuwe ukaya wo mwananyasi, au wo mndru zatru, au wo, heni namna yontsi pia, ridje, insha Allah, Mnyezi Mngu aridjaaliye. Randzi ole midji, udje mabavu, udje hata Komori kamili, Mnyezi Mngu aritsanganye rike wadzima, Mnyezi Mngu atukuze ntsi inu, Mnyezi Mngu atowe zitabu zilio harumwa ntsi inu, rido djundra shawiri hunu ndani, tsido hutadjari roha banga wakati bani wendji raha nasi na Mnyezi Mngu alhamdulillah, waneemesha, sha izo pia, na rido rengeze miyo, ba iyo ndedjo tsongeza ze kheri zilio harumwa ntsi inu, zirifaidishe sisi wenyizo. Nge apvo ngaripvoshao marahaba mendji. Marahaba mendji, Ustadh Ismail Qari Daula. Makati yanu ngarikaribisa Swalihi wa Ibrahim ikao, widi ambassadeur waho wawade wa Mbeni, haina mndru ulo mwade uroho, lazima ye udungana Swalihi, akao wade ndjo ze ndzia za ntsi na, ni mabara. Swalihi, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngaridjoka ya wade waka wariho ye jukumu ya Yusuf Rashad, rikandza ridjuwe, ye hawaka namnadje, ye zihazi para mwana mwazifanya zika namnadje, hata za wasuli pvanu. Ewa, ndani ndo shukuriya wandru ikao wari recevoir harumwa ze media zinu. Naonesa ye furaha yahatru pvo ye mwananyasi yariwaswili pvanu leo. Fikiri hama zambwa apvo ndo ka mi de mndru ikao tsika umrecevoir hunu Hindi. Ngaridjuwao ka msafara yo tsi ndrongoo nyangu, mahala ikao lugha irongolwao kaitsi sawa ne lugha rirongolwao hunu. Yaani, yapvo ze ndrongoo kazidjaka nyangu, sha uliwe ho mahala ikao si wasaya ngaridjuwao. Yapvo nge kazidjaka, kapvadjaka udziro hakuyu, haushinda riwatartibishe. Sha ze mishkili zozo kazikosa harumwa msafara. Yapvo nge rishindi rende ze mbiyo zahenda hausharikiana ndasi no wananyasi ikao waka harumwa yentsi. No rishinde mwananyasi mndru watru, le dziro lahahe lipvire ha maslaha, hali ikao ndo raka utamani. Ngwadjaaliya, bon, tsi ndrongoo zaka nyangu sha tsina udjuwa nindje ha maze détails. Sha ngwadjaaliya la marunda raka uyalinda, rishindi riyahundru, hauka leo, tsoyi hariwaswili, ngarimomba Mnyezi Mngu ke hadja na unono wa kheri, kamgwapvendze. Bon, yapvo holiho. Oh, Sheikh Salihi, rikandza uronese tafauti baina ho mbali yo waswili ntsi, ni namna ikao ya waswili. Tafauti ngiyo namnadje? Ewa, mbese hau wonesa mbapvi na ufikiri mbese mwananyasi ho udja harumwa ye ntsi ya ntsi. Wandru wakaono mbapvi, oharumwa ze réseaux sociaux, au harumwa ze hali za publiewa. Bon, fikiri hama le dzihiro lipviri ha kiasi yokaya, fikiri nyi mwaka pvanu. Yaani, pvafanyiha changement, haula mwendo, hala malala uyarengao, ngashindao ya mstabiliser. Oliho sha, bon, karina udjuwa undjia harumwa détails zindji, oliho ya unu wakati. Walakini mi mba ndrongoo nadjohandza ni, ilo muhimu nadjohandza niyambe, usoni mwa ze shukuru ikao wanama wazionesa pvanu, fikiri hama Mtrume harionesa ukaya, kadja amini mdzima ndanyi, tsi mpaka handziza ye mwananya zo yadjo djandziziza. Yapvo nge ngamfikiri leo kapvatsi mwanadamu yadjoka ya mwade, hau yahundrane na taabu, yadjohandza yake harumwa ye taabu ila. Yapvo nge leo ngamfikiri hama ushababi wa Mbeni, pia no mdji wa Mbeni, neze fami pia zaka utsanganyiha ili wandru wende mbio he mwananyasi, waonesa, washindi wa répondre harumwa ye hadisi iyo ikao, Leo mtrume harionesa, apvo nge tsidjomba Mwenyezi Mungu wandru wabaki harumwa o djamaa no pvadzima, aba ide udjo tsongeza ngwende usoni. Oh, marahaba mendji, Sheikh Swalihi, holiho ndizo kodo hamba. Emakati yanu ngaro karibisa kusayeka wo. Woyi, nde wakilo shababi, nde wakilo shababi, haini za hadja ngwadja leka rurwaya. Nge kuswa arikanda riviwe. Swala unu hudji mwaswili harumwa shiwandza sha mataifa sha Prince Ibrahim, mdjamra nge Sheikh Yusuf Rashadi, rikanda ridjuhe furaha ngiyo namnadje, hapvo yakaya mrivu zindji, rangu ntswi na napvaha. Salamu alaikum. Kaya, bismillah, mndru mwendza mashaka, shafika ya meseze rongo, bismillah zamba pia. Kamba lale lale baba ke furaha, hoka kamndru ari mvuyu, hazono ze mvu zila zidja mradi, ndo wakati mndru akao uzidi furaha, wakati mndru anda yalima, yawala, yaongezi walo za hadja, kwa yabake mafuna yadje. Yeso ntsi pia rika ridjuwe namna mwananyasi yakaya. Ridjimobilize kishababi, ridjimobilize kimdji. Rifanye taratibu hata rihundru mba hindru yotsongeza, mwananyasi yadiya undru nono yadje. Apvaha rizambao, zila tabu yaka uzienshi. Hata mba ziroha pia, sha quand même zindji ziroha. Leo ngasina mndru lo mwade hoka mndru shinda djibaliye, mndru shinda djende. Shinda djifanye mabizano kwekao, handani kabla ya pvanu kadjaka kuriza zafanyishiha. Nge apvo furaha ndiyo. Kaya fikiri mbe seizo rahara, pvadzima na no wanama, pvadzima no ushababi kamili. Rihundru marunda, inshallah. Marahaba mendji, kusa Ibrahim Kangu wakilo shababi wa Mbeni, hanyi za Jesu Raya, emakati yanu, nisa, ngaridao na ukhatimisha ze habari zatru. Nge hunu ngamdjo ridunga wakati ikao ndo rutru waswili harumwa omdji mtukufu wa Mbeni, wakati ikao owindji wahanyu ngwarilindao ili wadje waone mwananyasi Yusuf Rashad. Nge hunu ngarimbushiriyaoni wakati wa kheri na kheri. Ahassan.